Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu kanalı neden açtığımı öncelikle bir açıklamak istiyorum. Bu benim çok uzun zamandır düşündüğüm, üzerinde planlama yaptığım bir şeydi. Tarot eğitimleri aldıktan sonra kendim için, kendi hayat yolculuğumda bana yön göstermesi için tarotun rehberliğine başvuruyordum kendim için. Fakat daha sonrasında bu rehberliğin benim hayat yoluma çok güzel ışık tuttuğunu fark ettiğim için bunu artık sizlerle de paylaşmak istiyorum. Tarotun ne olduğunu gerçi az çok biliyorsunuzdur bu kanalda olduğunuza göre. Tarot bir enerji okumasıdır arkadaşlar. İçinde bulunduğunuz enerjiyi okuyan, size doğru yolu ya da yönü gösteren, gelecekten haber veren değil ama gelecekte olması muhtemel şeylerle ilgili uyarılarda bulunan güzel bir rehberlik aracıdır aslında tarot. Kartların bize gösterdiği yönde ilerlediğimizde birçok insana belki danışamadığımız, konuşamadığımız, anlatamadığımız şeyleri tarot aracılığıyla rehberlik alarak aydınlatmak çok daha iyi bir yoldur diye düşünüyorum. Ben sorular hazırladım. Açılımları şu şekilde yapmayı düşünüyorum. En azından ilk açılımları. Sonrasında duruma göre, yorumlara göre, isteklere göre bunu şekillendirebiliriz birlikte diye düşünüyorum. Şimdi ben örneğin 5 tane soru hazırladım. Bu 5 sorunun her biri için ayrı ayrı kartlar açacağız. Bu ilk videomuz bizim kendimizle ilgili, ruhsal yolculuğumuzda nerede olduğumuzla ilgili, bilinçaltımızda neler olduğuyla ilgili bir rehberlik olacak. Bu şekilde başlayacağız. Sonrasında dediğim gibi gelen yorumlara göre ve isteklere göre videoları şekillendireceğiz. Biraz akışta olacak. Biliyorsunuz akışta olmak her zaman iyidir. Çünkü hayat her zaman her şeyi bizim planladığımız şekilde önümüze sermez. O nedenle hiç acele etmeden yavaş yavaş sindire sindire doğru rehberlik alarak ilerlemeyi planlıyorum. Bu nedenle de yorumlarınız benim için çok kıymetli olacak. O yorumları değerlendirerek açılımları yapacağım. Bu şekilde bir giriş konuşması yapmak istedim. Evet, şimdi ilk açılımda 2 tane nesnem var. Bu nesneler düş kapanları. Ben düş kapanlarını çok seviyorum. Aşığım diyebilirim. Nedenini bilmiyorum ama beni çeken bir şey var bunlarda. Biliyorsunuz eskiden Kızılderililer çocuklarının kabus görmesini engellemek için yataklarının başına bunları asarlarmış. Oradan gelen bir inanış. Fakat ben şekil olarak da çok seviyorum. 2 tane düş kapanı var. Bunlardan biri şu şekilde açık renk olan. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Bir tanesi bu şekilde açık renk. Diğeri de siyah renk. Şöyle. Bunlardan bir tanesini seçeceksiniz arkadaşlar. Ona göre seçtiğiniz destenin, seçtiğiniz grubun yorumunu dinleyebilir ya da her ikisini de dinleyip kendinize uyanları alabilirsiniz. Evet, ben seçmeniz için kısa bir zaman vereceğim. Siz onu seçerken ben de kartlarımı alayım. Evet arkadaşlar, seçtiyseniz eğer ben şu açık renkli olan düş kapanından
başlamak istiyorum. Şu şekilde koyalım. Görünüyor mu? Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar, soruları şu şekilde hazırladım. İlk sorumuz, hayat yolculuğunda geçmişte neredeydiniz? Bu yakın bir geçmiş olabileceği gibi uzak bir geçmiş de olabilir. Şimdi içinde bulunduğunuz hayat yolculuğunda geçmişte hangi noktadaydınız? Önce buna bakacağız. Sonrasında ikinci sorumuz, şu an neredesiniz? Hayat yolculuğunda şu anda neredesiniz? Buna bakacağız. Yani hangi durumdasınız? Yolculuğun hangi aşamasındasınız? Tabii ki hepimizin yolculuğu farklıdır. Her insan farklı bir yoldan geçer fakat duraklarımız aşağı yukarı aynıdır. Belki biraz zamanlamalarımız farklı olabilir ama aşağı yukarı duraklarımız aynıdır diyelim. Üçüncü sorumuz, bilinçaltımızda neler olduğu. Biliyorsunuz bilinçaltımızda olan şeylerin çoğunun farkında değilizdir. Biz olmadığını iddia etsek de bilinçaltımızda o şeyler vardır ve hayatımızı ciddi anlamda etkilerler. İşte bilinçaltımızda neler olduğunu, farkında olduğumuz ya da olmadığımız neler olduğuna bakacağız. Dördüncü sorumuz, bilinçaltımızdakiler bize ya da dışarıya nasıl yansıyor? Yani kolektiften bahsediyorum burada. Bilinçaltınızda olan şeylerin size ya da dışarıya nasıl yansıdığına bakacağız. Sizi nasıl etkilediğine bakacağız. Dışarıya nasıl yansıdığına bakacağız. Beşinci sorumuz ise bunları şifalandırmak için ne yapabiliriz? Ona bakacağız. Şu açık renkli düş kapanından başlıyorum. Bunun kartlarını oluşturuyorum. Şu şekilde oluşturalım. Birkaç deste birden kullanacağım. İçimden gelen desteleri aldım. Evet. Şimdi kartları şu şekilde dizeceğim. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru ve beşinci soru olarak. Evet, şöyle daha iyi görünmesi için biraz çekelim. Evet, şu an sanırım daha iyi görünüyor. Evet. Şöyle çekelim. Kamerayı etkilemesin. Hatta şöyle yapalım. Evet, sanırım böyle daha iyi oldu. Devam ediyorum.
Son olarak da son soru için melek destesinden, melek mesajlarından alacağım. Şunu alacağım. Evet. Kartlarım hazır arkadaşlar. Şimdi sorulara göre sırayla açacağız. İlk sorumuz. Hayat yolculuğunda geçmişte neredeydiniz? Bu açık renk düş kapanını seçenler için ilk sorumuz. Görünüyor mu? Evet. Şimdi arkadaşlar, sizin geçmişteki durumunuz, olaylara, ilişkilere yaklaşımınız, yaşadığınız ilişkiler, olaylar, insan ilişkileri olabilir bu. Yani yalnızca duygusal ilişkilerden söz etmiyorum. Hep bir belirsizliğin ve hayalin içinde kalmış gibi görünüyor. Şöyle göstereyim. Hep bir belirsizlik ve hayal var. Yani belki hayalini kurduğunuz, olmasını istediğiniz şeyleri gerçekleşmediği için sürekli onları düşünerek, yani yaşayarak değil de daha çok hayal ederek, düşünerek geçtiğini görüyoruz burada. Şimdi ay kartı belirsizlik kartıdır biliyorsunuz. Yani bir belirsizliğin içinde ya da sürekli olarak ikilemlerin içinde kalmış gibi görünüyorsunuz. Belki hayat size hep iki seçenek sundu. Belki hiç vermedi. Verdiği zaman da iki seçenek sundu. Ama hiçbir zaman bir tanesini tam anlamıyla sunmadı. Böyle de bunu anlayabiliriz. Fakat sadakat konusunda ciddi bir istikrarınız var. Yani şöyle söyleyeyim. Geçmişin hatırı kelimesini sizin için çok şey ifade ediyor. Yani geçmişte olan şeyleri unutmak istemiyorsunuz. Bu sanki böyle bir geçmişte yaşadığınız anılara haksızlık ya da ihanet olacakmış gibi bir düşünceniz olmuş geçmişte yaşadığınız ilişkilerde diyelim. Genellikle sadakat konusunda gerçekten iradelisiniz. Bunu söyleyebiliriz. Yani bugüne kadar, şimdi birazdan şu andaki duruma da bakacağız. Ama bugüne kadar olan şey sizin sadakat konusunda gerçekten sevdiklerinize karşı çok sadık olduğunuzu görüyorum. Her ne olursa olsun. Bunu sanki böyle bir görev edinmiş gibisiniz. Ama bu size ciddi anlamda da tabii ki bir yük oluşturuyor. Yani bu sırtınızda bir yük. Aslında arkadaşlar hep böyle bir şeylerin olmadığını düşünüyorsunuz ama kaçırdığınız birçok fırsatta olmuş olabilir. Belki bunları görmediniz ya da belki de görmek istemediniz ya da şu da olabilir tabii ki hayal ettiğiniz, hayalini kurduğunuz şekilde olmadı. Yani şu hayalini kurduğunuz şeyi bir türlü elde edemediniz. Belki de bunu elde etmek için yani sadakat konusuna bu kadar değer verdiniz. Fakat yine de elde edemediğinizi görüyoruz. Yani bir belirsizlik var. Hani şunu diyemem. Hiçbir zaman hiçbir şey olmamış. Karşınıza kimse çıkmamış iyi olarak yani. Bunu diyemem. Belki kaçırdığınız fırsatlar vardır ve bunu belki fark etmişsinizdir. Belki de fark edememişsinizdir. Bunu bilemem. Fakat sanki burada da şunu görüyorum. Sanki kalbinizde saklamışsınız. Yani şuna inanmış olabilirsiniz. Ben hayal ettiğim şekilde, hayal ettiğim kişiyle ya da hayal ettiğim işle, hayal ettiğim hayata kavuşacağım. Buna saklıyorum kendimi. Belki de bu yüzden buradaki fırsatları
kaçırmış olabilirsiniz. Tabii ki buna kaçırmak demeyelim çünkü her işte mutlaka bir hayır vardır. Yani şimdi fırsatı kaçırıp pişman olmanız anlamında söylemiyorum bunu ama karşınıza çıkan şeyler sizi tatmin etmemiş. Çünkü hayallerinize oturmamış. Bu yüzden de kendinizi saklamışsınız bugüne kadar. Kalbinizi saklamışsınız. Birini sevmiş olabilirsiniz ya da bir şeye gönül vermiş, sadakatle bağlanmış olabilirsiniz. Bakın burada sadakat kartı var zaten. Ama kalbinizi tam anlamıyla vermemişsiniz. Sadakat başka şey, sevmek başka şey çünkü. Bu kalbi böyle tıpkı bu kartın üstündeki sembolizmada olduğu gibi kalbinizi bir şişenin içine koymuşsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Neyi bekliyorsunuz? Ben eminim diyorsunuz. Mutlaka biriyle bir kontratım var bu dünyada. Dünyaya gelmeden önce ben biriyle bir kontrat yaptım. Mutlaka bu karşıma bir gün çıkacak ve ben şu kalbin içindeki, özür diliyorum, şu şişenin içindeki kalbi ben çıkaracağım. Kapağını açacağım ve çıkaracağım. Buna inanmışsınız arkadaşlar. Evet, geçmişte, yakın bir geçmişte yaşananlar bu şekilde. Birinci sorumuzu cevapladık. Şimdi şöyle koyalım. Belki yine dönmemiz gerekebilir. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Hayat yolculuğunda şu anda neredesiniz? Ona bakacağız. Geçmişte böyleyken şu anda yolculuğun neresindesiniz? Buna bakacağız. Evet. Arkadaşlar, burada da görüyorum ki hala doğru zamanı bekliyorsunuz. Yani şu az önceki kontrat, yani anlaşmanızın, kontratınızın ya da kontrat derken tabii ki ruhsal bir kontrattan bahsediyorum. Hala bunun zamanının gelmediğini düşünüyorsunuz. Hala bunu bekliyorsunuz. Burada bunu görüyorum. Öncelikle bunu bir söylemek istedim. Şimdi tabii ki kartlara bakacağım, inceleyeceğim biraz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuzda kalmıştık. Hayat yolculuğunda şu anda neredesiniz? Şimdi arkadaşlar, tam merkezde çıkan bir kupa kraliçesi kartımız var. Ve bu kart derine dalmak, düşünmek, sezgilerin kuvvetlenmesi şeklinde yorumlanabilir. Şu anda tam olarak böyle bir durumda olabilirsiniz. Bununla birlikte kaynakla bağlantı kurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Kendinizi huzurlu hissetmek için de bu gerçekten de işe yarıyor olabilir. Kendi benliğinizle, kendi kaynağınızla, evrenle ve sistemle bütün olup, bir olup, kendi içinize döndüğünüzde kendinizi çok huzurlu hissediyor olabilirsiniz. Burada böyle bir durum var. Yani belki kimileriniz meditasyon yapıyor, kimileriniz kendine zaman ayırıyor. Kimisi farklı yöntemler deniyor ve bunların hepsi de gerçekten her şeyin iyiye doğru gideceğine olan inancınızın yüksek olmasından kaynaklı. Fakat arkadaşlar, şimdi bu tarafta durum böyleyken bu tarafta biraz farklı bir durum var. Dediğim gibi, az önce de söylediğim gibi zaman, sanki bir şeylerin zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyor ya da hissediyor olabilirsiniz burada. Ya da bir şeyin doğru zamanını bekliyor olabilirsiniz. Ve bu beklemek sizi biraz, nasıl söyleyelim, sizi biraz sanki geriyor gibi ya da suçluluk duygusuna itiyor gibi. Yani ya geçmişle ilgili bir suçluluk duygusu hissediyorsunuz ya da bir şeyleri kontrol edemediğiniz için. Şimdi bazı şeylerin zamana ihtiyacı var dedik ya, zamanla ilgili bir
kavram var burada. Doğru zamanı beklemekle ilgili bir kavram var burada. Bu sizin belki de kontrolü elinizden alan bir durum. Yani kontrol edemediğiniz için belki zamanı, belki karşınızdaki kişileri, belki herhangi bir olayı ya da durumu kontrol edemediğiniz için belki bu size bir suçluluk duygusu uyandırıyor olabilir. Burada böyle bir konu var. Yani kontrolün elinizden akıp gittiğini düşünüyorsunuz sanki. Yani kontrolle ilgili bir sıkıntı var gibi görünüyor. Fakat şöyle de olabilir. Yani bu durumlar sizde zaman zaman gelgitli bir hava yaratıyor olabilir. Bazen kendinizi çok huzurlu ve umutlu hissederken bir anda ruh haliniz değişiyor olabilir. Belki bir geçmişle ilgili bir suçluluk duygusuna giriyor olabilirsiniz. Kontrolün artık elinizde olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bu gibi nedenlerden dolayı arkadaşlar burada bir ikilem görüyorum sanki. İkilem var gibi. Evet, şu anda içinde bulunduğunuz ruh hali bu şekilde gibi görünüyor. Şimdi 3. sorumuza geçelim. Şöyle koyalım. Evet, 3. sorumuza geçelim arkadaşlar. 3. sorumuzun neydi? Bilinçaltımızda neler var? Farkında olduğunuz ya da olmadığınız neler var bilinçaltınızda? Bunlara bakacağız. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bilinçaltında neler var diye bakıyoruz. Bilinçaltında arkadaşlar bir kıtlık bilinci görüyorum. Yani hani şurada geçmişte neler olduğuna bakarken burada kalbinizi sakladığınızı görmüştük. İşte bir şeyin hayalini kurduğunuz şeylerin olmadığını, olmayacağına olan belki inancı, belirsizliği ve ikilemleri görmüştük. Şimdi burada arkadaşlar aslında şöyle bir durum var. Bilinçaltında, yani bu belki de bu geçmişte yaşadığınız bu olaylar var ya, bilinçaltındaki bu kıtlık bilincinden kaynaklanıyor olabilir. Bu size kendinizi yalnız hissettiriyor. Yalnızlık duygusunun içine sokuyor. İstediklerinizin olmaması, istediğiniz gibi birinin karşınıza çıkmaması ya da istediğiniz kişinin gelmemesi ya da hayatınızda olmaması gibi konuları bu bilinçaltındaki yalnızlık kayıtları aslında işliyor. Hayatınızın geçmiş döneminde işlemiş gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın dağ gibi bir bilinçaltı blokajı var. Bilinçaltı engeli var. Bu nedir arkadaşlar? Şimdi arayış içerisinde olmak. Kim arayış içerisindedir? Bir şeye sahip olmayan kişi arayış içerisindedir. Yani bir şey mesela istiyorum demek, o şeye sahip olmadığınızı, bilinçaltındaki karşılığı sahip olmadığınızı, o şeye sahip olmadığınızdır. Bu nedenle arayış içerisinde olursunuz. Şimdi benim buradan aldığım mesaj şu. Kıtlık, kendi bilinçaltınızdaki o kıtlık bilincini kendiniz yaratıyorsunuz ve tam olarak bilinçaltınızda yarattığınız o şeyi yaşıyorsunuz gibi görünüyor. Yani ben sahip olamam ki. İşte ben zaten beni bulmaz ki. Tamam, bir inanç var. Burada bir saklanan bir kalp var. Bir anlaşmanın olduğuna olan inanç var. Fakat bu bilinçte var. Bilinçaltı düzeyinde bir kıtlık var. Bir arayış var. İşte bu arayıştan dolayı
belki de bu şeylere sahip olamıyorsunuz. Belki beklediğiniz şey gelmiyor. Hani tezahür ettirmek, hayal gücüyle tezahür ettirmek, ki burada da zaten görüyoruz. Burada bir hayal kartımız çıkmıştı geçmişte. Evet, hayal etmişsiniz ama hayal etme şekli burada çok önemli. Tezahür ettirmek, düşüncelerinizle de tezahür ettirmek, hayallerinizin gerçek olması. Yani bununla ilgili bir bilinçaltı kıtlık durumu var arkadaşlar. Öyle görünüyor. Aslında bunu bir dönüştürseniz mesela, bunu başarabilirseniz eğer, bakın, kupa dokuzlusu, bolluk, bereket ve zenginlik kartı. Bunu dönüştürmeyi başarabildiğiniz noktada elde edeceğiniz şey bu. Zenginlik. O sahip olmak istediğiniz, o hayalini kurduğunuz mutluluk, zenginlik, bolluk, bereket, her neyse. Arkadaşlar, bu kıtlık bilincinden çıkmanız gerektiğini söylüyor. Bunun yanı sıra burada arkadaşlar bir ikiz alev bağlantısı olduğunu görüyorum. Yani şu açık renk düş kapanını seçen arkadaşlarımızın kolektifin çoğunluğu şu anda belki bir ikiz alev bağlantısı içerisinde olabilir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ikiz alev bağlantıları çok zorlayıcı, çok sert bağlantılardır. Çok şey katarlar. Fakat çok zorlarlar. Belki de arkadaşlar şu geçmişteki bu kontrat kartı çıkan, geçmişinizde çıkan kontrat kartı, belki bu ikiz alev kartıyla bir alakası olabilir diye düşünüyorum ki zaten ikiz alev bağlantıları biliyorsunuz dünyaya gelmeden önce ruhların yaptığı bir kontrattır aslında. İkiz alevlik. Bu yüzden arkadaşlar bu belki yaşadığınız bu zorlukların, bu sıkıntıların, bu kıtlık bilincinin ya da bu istediğinizi elde edememiş olmanın bütün bunlar ikizleri bağlantısıyla da ilgili olabilir. Ki şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada arkadaşlar şimdi aslan kartı var. Kendine güvenmek, güç, cesaret, güç ve cesaret olayları yönetmek diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada her ne kadar istediğinizi elde edememiş olsanız da ya da yıpranmış, yorulmuş olsanız da, bilinçaltınızda blokajlar olsa da yine de burada bir güçlü hissediş var. Belki de bu gücü size bu bağlantı da veriyor olabilir. Yani her ne olursa olsun güçlü durmayı başarıyorsunuz. İçinizde o potansiyel var. Zaman zaman tabii ki insanız. Düşebiliriz, yorulabiliriz. Fakat bu güçlü duruş her zaman var arkadaşlar, sizde görünüyor. Bir de şunu eklemek istiyorum. Şimdi bilinçaltı kısmındayız. Bilinçaltınız zaten biliyorsunuz, bilinçaltı bizim farkında olmadığımız şeyleri bile fark edebilen bir mekanizmadır. Ve bilinçaltınız belki de bu bağlantıyı çok öncesinden beri biliyor. Ve bu bağlantının farkında olduğu için, bilinçaltınız bu bağlantının farkında olduğu için belki size bu zorlukları yaşatıyor da olabilir. Yani şu anda nedense böyle bir yorum yapmak geldi içimden. Ya da siz bilinçaltı düzeyde şunu düşünüyorsunuz. Ben aslında çok güçlü bir insanım. Fakat bu bağlantı beni yalnızlaştırıp kıtlık bilincine sokuyor. Bunu dediğim gibi bilinçaltı düzeyde düşünüyorsunuz. Bilinçli düzeyde değil. Yani bu da olabilir. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, bilinçaltı kısmını, bilinçaltınızda ciddi anlamda bir blokaj görünüyor. Bir dağ kartı, yani dağ gibi bir blokaj, engel görünüyor. Ve bunun da sebebinin bu arayıştan kaynaklı olduğu. Yani kıtlık bilincinden dolayı arayış içerisinde olduğunuzu aslında görüyoruz burada arkadaşlar. Evet. Bilinçaltınızdaki blokajlar ve durumlar bu şekilde. Şimdi 4. sorumuza geçelim.
Evet. Dördüncü sorumuz neydi? Bilinçaltındakiler size ve dışarıya nasıl yansıyor? Şimdi bilinçaltınızda bu kıtlık bilinci var. Evet. Bir ikiz alev bağlantısının olduğunu bilen bir bilinçaltı düzeyi var. Ve bir arayış var. Bu kıtlık bilincinden kaynaklı bir arayış var. Peki bakalım bu dışarıya nasıl yansıyor ya da size nasıl yansıyor? Bakın yine sadakat kartı çıktı arkadaşlar. İkinciye sadakat kartını bulduk. Şimdi bilinçaltı aslında şöyle bir şey de yapmak istiyorum ben. Sanırım böyle daha anlaşılır olacak. Bilinçaltı kartlarımızı da üstü açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, dedik ya bilinçaltınızda bir kıtlık bilinci var. Bu kıtlık bilinci dışarıya ya da size şöyle yansıyor. Her defasında emek verdiğiniz, uğruna zaman harcadığınız, para harcadığınız ya da bir şekilde emek verdiğiniz şeyden bu kıtlık bilinci sizi uzaklaştırıyor. Yani yeni bir şeye de başlasanız, bir iş olabilir, bir ilişki olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, her şey olabilir arkadaşlar. Yeni bir proje olabilir. Böyle bir şeye bile başlasanız bu kıtlık bilinci, bilinçaltınızdaki bu kıtlık bilinci sizi bu emek verdiğiniz şeyden uzaklaştırıyor. Fakat uzaklaşıp gittiğiniz yer daha güzel, daha aydınlık bir yer. Yani bu kartın üzerindeki sembolizmayı ben çok severim. Çünkü burada yapay bir ışık, ateş var bakın. Yapay bir ışığı terk edip arkasını dönüp gerçek ışık kaynağına doğru gitmek. Şuradaki güneşe doğru gitmek arkadaşlar. Aslında sizin için belki kötü gibi görünen, olumsuz gibi görünen bir durum bu. Fakat gittiğiniz yer daha aydınlık bir yer. Yani şimdi şunu demek istemiyorum. Kıtlık bilinci sizi iyi bir yere götürüyor. Tabii ki kesinlikle bunu demek istemiyorum arkadaşlar. Bu savunulacak bir durum değil. Fakat şöyle bir şey var. Her olayın içindeki hayrı görmek lazım. Şimdi mesela burada bakın. Kartın altında hiçbir şey boşa gitmez yazıyor. Bütün bilinçaltı kodlarınız ya da yaşadığınız olumsuz olayların hepsi sizi aslında olumlu bir tarafa götürmek için bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor burada. Demek istediğim o. Eğer bunu yapabilirseniz düşlerinizin gerçekleşeceğinden bahsediyor. İşte o hayalini kurduğunuz ilk kartlarda çıkan hayalini kurduğunuz düşlerinizin gerçekleşeceğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi bu kıtlık bilinci elinizdekilerin şimdi her zaman her şeye sahip olamıyoruz ya. Sahip olduğumuz zaman ki bunu bir şeye çok zor sahip olan kişiler beni çok daha iyi anlayacaklardır. Bulduğumuz zaman çok kıymetini biliriz. Hani bizim için çok değerli olur ya. İşte aslında belki de bu sadakat konusu size oradan geliyor. Çünkü ikinciye çıktı bakın. İkinciye sadakat konusu çıktı. Burada da aynı şekilde bakın ikisinde de aynı sembolizma, köpek sembolizması var. Yani bu şunu demek istiyorum. İnsanlara çok sadık olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat ve bunun da çok iyi bir şey olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz bu arada. Fakat bu sadakat kendinizden feda ederek oluyorsa bunun size zarar verdiğini düşünüyorum. Ve bu yani kartlardan aldığım enerji bu. Ve bu sadakat nereden kaynaklanıyor? Kıtlık bilincinden kaynaklanıyor. Yani zor elde ettim, sadık olmalıyım. Zor elde ettim, sahip çıkmalıyım, kıymetini bilmeliyim. Bunun dozunu ayarlayamadığınız zaman, dozu ayarlandığında şahane bir şey. Ama dozunu ayarlayamadığınız zaman kendinizle yapıyorsunuz arkadaşlar. Kendinizden fedakarlık ediyorsunuz. Evet, bilinçaltının yansıması bu şekilde.
Şimdi bu tarafa baktığım zaman arkadaşlar, kontrol duygusu. Sizde özellikle şu yalnızlık duygusu, yalnız kalma korkusu da olabilir bu. Bir kontrol mekanizmasını tetikliyor gibi görünüyor. Yani yalnız kalmamak için olayları, durumları kontrol etmem gerekiyor gibi bir yanlış bir düşünceye de giriyor olabilirsiniz burada arkadaşlar. Ya da bir konuda şans elde etmek için istediğiniz şeylerin, dileklerin çok istediğiniz şeylerin gerçekleşmesi için arkadaşlar bu kontrol mekanizmasını iyi çalışması gerektiğini, yani kontrol elinizden bırakmamanız gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu da yine bilinçaltı kodlarınızdan, bilinçaltındaki yalnızlık kodundan kaynaklanıyor olabilir. Yani benim şans yakalamak istiyorsam kontrol benim elimde olmalı. Bu olumsuz bir yansıma. Bilinçaltından bilincinize ve davranışlarınıza olumsuz bir yansıma şeklinde görünüyor. Ve genellikle arkadaşlar bunu yaptığınızda, yani kontrolü şöyle söyleyeyim, yalnız kalmamak ya da mutlu olmak ya da bir durumun sizin kontrolünüz altında kalmasını sağlamaya çalışmak. Yani kontrolün elinizde tuttukça her defasında düşlediğinizin ya da düşündüğünüzün tam tersi oluyor. Yani bir yıkım, yine bir hayal kırıklığı. Kontrolün size getirdiği nokta bu. Aşırı kontrolün tabii ki. Hayal kırıklığı. Evet. Böylece arkadaşlar bilinçaltının bilince, yani size yansımasını da incelemiş olduk. Evet. Şimdi son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yani bu açık renk düş kapanı için son soru. Peki bunları şifalandırmak için ne yapmamız gerekiyor? Gerçi biraz bir şeyler söyledik bu tarafta, hani birkaç bir şey söyledik ama bakar mısınız arkadaşlar? Çıkan melek kartına ya sorumuz bunları şifalamak için ne yapmalıyımdı? Kartın üzerinde yazan şeye bakar mısınız? Geçmiş şifası diyor. Okuyorum kartı. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor diyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde koyuyorum şuraya. Bakın. Bakın yine bununla çok bağlantılı bir kart geldi. Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın, şimdi burada geçmiş şifası demiştik. Az önce melek kartını size okudum. Tekrar okuyorum. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Şimdi ve burada olun. Yani arkadaşlar şu geçmişi, bakın kolay bir şey değil tabii ki, hiçbirimiz bunu çok kolay yapamayız. Fakat elimizden geldiği kadar en azından şu geçmişten birazcık olsun kurtulabilirsek ve şimdi ve burada, yani anda kalmak, bunu başarabilirsek arkadaşlar, işte şifalanma o zaman gelecek. Bir kere bizim geçmişi affedip şifalandırıp yolumuza devam etmemiz gerektiğini söylüyor burada arkadaşlar. Şimdi kendi kendini kabullenme. Tabii ki bunun yanı sıra, geçmiş şifasının yanı sıra kendinizi kabullenmelisiniz. Olduğunuz gibi kendinizi sevmelisiniz. Yani bir başkasının sizi bu şekilde sevmesine imkan yok eğer bunu siz yapmazsanız. Kendinizi kabullenmek durumundasınız arkadaşlar. Çünkü değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabullenmelisiniz. Az önce de kontrol çıkmıştı ve o kontrol kartından sonra da yine aynı şeyi söylüyoruz. Kontrolü biraz bırakmak, kendini kabullenmek ve akışa biraz teslim olmak gerekiyor arkadaşlar. Burada bu şekilde bir şifalanma. Şimdi bakın, adalet ve yüzük kartı yan yana geldi. Evet. Şimdi burayı yorumlayacağım arkadaşlar. Öncelikle şurayı bir yorumlamak istiyorum. Bakın
Hep aynı şeyleri yaşarsınız eğer bu şifalanmayı yapmazsanız. Geçmişten getirdikleriniz, bakın yine geçmiş teması çıktı. Geçmişten getirdiklerimiz, atalardan kalan bedellerin ödenmesi. Atalarla ilgili bir problem ya da geçmişle ilgili yine bir problemin olduğunu burada bize söylüyor arkadaşlar bu kartın üstünde de. Yani sıkıntı geçmiş. Ne yaşadığınızı tabii ki siz biliyorsunuz. Herkesin senaryosu, hikayesi çok farklı, çok başka ama en azından geçmişinizi şifalandırmak için, yani ahvah etmek yerine hani geçmişinizi şifalandırmak için çalışmalar yapabilirsiniz. Bu kendinize verebileceğiniz en güzel hediye olur. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada bir adaletsizlik, yani size adaletsizlik yapıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir ilahi adalet beklentisi olabilir. Belki geçmişte bir yüzük birlikteliğiniz oldu. Yani bir evlilik ya da nişan gibi ya da söz gibi. Böyle bir şey olduysa ve bununla ilgili bir sıkıntı çıktıysa, ilahi adaletle ilgili bir konuda, yani böyle yüzük birliğiyle ilgili bir konuda ilahi adalet bekliyoruz olabilirsiniz. Bununla ilgili geçmişe takılıyor olabilirsiniz. Bir kere varsa böyle bir durum, bir kere öncelikle bunu bir şifalandırmanız gerekiyor. Yani bu kendi senaryonuza göre alın. Eğer böyle bir durum varsa bunu şifalandırmanız gerekiyor. Bu bir. İkinci senaryomuz şu. Birlikte olmayı çok istediğiniz, onunla ilgili şeyler düşünürken işte evlilik hayalleri kurduğunuz, gelecek hayalleri kurduğunuz, hayatınızı birleştirmeyi düşündüğünüz kişiyle ilgili de bir ilahi adalet beklentisi içerisinde olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bana haksızlık yaptı. Ben bunu bekliyordum ama o farklı davrandı. Hiçbir zaman bir olamadık. Yani bir bakın şurada iki ağacın dalları birbirine girmiştir ve altına dostluk yazar. Şöyle olamadık, yani benim istediğim buydu. Biz böyle olamadık. Bununla ilgili ilahi adalet bekliyorum ve o ilahi adalet gelmeden hiçbir şey yapmayacağım düşüncesini bir kere, eğer böyle bir düşünceniz varsa, bunu bir kere şifalandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü bir ihtimal de şu. Belki evliydiniz. Eşinizden ayrılıp boşanıp gerçek bir mahkeme sürecine de girmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili de belki bir bekleme süreci, yani nasıl diyeyim, işte biliyorsunuz biraz uzun süren resmi işler olduğu için böyle bir durum da olabilir. Beklemek durumunda olabilirsiniz. Bu esnada da gerçekten sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Anlaşmazlıklar olabilir. Çok anlaşarak ayrılmamış olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar belki de bu süreçlerin uzaması da işte bu bir türlü affedememek, işte onun hakkında kötü düşünmek. Yani şimdi kötü anılar olduğu kadar iyi anılar da var. Sonuçta bunlara da biraz odaklanmak lazım. Ya her şeyden önce bunu kendiniz için yapmalısınız. Kendinizi sevmek için, kendinizi affetmek için, yani geçmişi affederek kendi yolunuza bakmak için. Boş verin karşı tarafı. Kendiniz için yapabilirsiniz bunu. O yüzden böyle bir durum varsa gerçek bir mahkeme, gerçek bir ayrılık, bununla da ilgili arkadaşlar bu sıkıntılar yaşanıyor olabilir. İşte bütün bunları şifalandırmanız gerektiğini söylüyor. Peki bunları şifalandırmak için neler yapabilirsiniz? Bununla ilgili arkadaşlar geçmiş şifalandırma seansları var. Aile dizilimi seansları var. İnternetten araştırabilirsiniz. Belki çok çok geçmiş atalarınızdan bile gelen kodlar, olumsuz kodlar olabilir. Artık günümüzde bunları şifalandırmak çok kolay. Evet arkadaşlar, bu şekilde açık renk güç kapanının mesajları bu şekilde oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi de bu siyah düş kapanını seçen arkadaşlarla açılıma devam etmek istiyorum. Eğer bu siyah düş kapanını seçtiyseniz sizin için kartları oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Yine aynı soruları birinci destede birinci düş kapanında olduğu gibi yine aynı soruları soracağız. 5 tane sorumuz olacak. Biz soruları yan yana dizip sırayla açacağız. Evet. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru ve beşinci soru. Evet, çok yaklaştım. Çok ısrarla gelmek istedi ama nereye gelmek istediğini bilmediğim için, anlayamadığım için tekrar karıştırıyorum. Yalnız şunu söyleyebilirim. Bu rüya kapanında, düş kapanında bir nasıl desem bir belirsizlik söz konusu sanki. Genel olarak yani kolektifte bir belirsiz bir enerji var. Sanki bu dolunayda bir şeyler açığa çıkacakmış gibi hissediyorum. Önümüzdeki dolunay hangisi bilemiyorum ama ne zaman olacağını bir araştırın isterseniz. Önümüzdeki dolunayda kafanıza takılan bir belirsizlik belki açığa çıkabilir. Evet, şu son melek ve sistem mesajları bölümüne de bir melek kartı alacağım. Daha sonra açılıma geçeceğim. Şunu almak istedim. Evet arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz birinci soruyla. İlk sorumuz. Hayat yolculuğunda geçmişte neredeydiniz?
Evet. Arkadaşlar, ben burada biraz hırs görüyorum. Hırsın yanında çok çalışmak ve hedeflerine ulaşma isteği görüyorum. Şimdi gerçekten yenilenmek için, kendinizi yenilemek için ya da bir artık hayatınızda bir, nasıl diyeyim, hayatınızı baştan yaratmak için çok çalışmışsınız gibi sanki. Yani bu gerçekten gecenizi gündüzünüze katıp çalışmak da olabilir. Para biriktirmek ya da kendinizi geliştirmek anlamında söylüyorum. Ya da zihinsel olarak kendinizi çok fazla yormuş da olabilirsiniz. Çok düşünmüş olabilirsiniz. Kafa yormuş olabilirsiniz bir şeylere. Bir şeyi yenilemek için, hayatınızdaki bir düzeni yenilemek için diyelim arkadaşlar. Ciddi anlamda mesai harcadığınızı görüyorum burada. Bugüne kadar olan, yani yakın ya da uzak geçmiş fark etmez. Bunu gerçekten güçlenmek için, belki kendi işinizin patronu olmak için, belki hayata karşı güçlü durmak için, belki hırslarınız vardı. Belki zamanında kendi kendinize böyle bir söz vermiştiniz. Belki bakmakla sorumlu olduğunuz kişiler vardı. Bunlarla ilgili artık konu her neyse siz kendi senaryonuza göre alın. Bununla ilgili ciddi anlamda ter dökmüşsünüz. Kafa yormuşsunuz. Bunu görüyorum arkadaşlar. Fakat bu durum asla boşa gitmemiş. Ayaklarınız, şimdi bakmayın burada kadın sembolizması var ama toprak kraliçesi aynı zamanda tılsım kraliçesi. Çok güçlü, ayakları yere sağlam basan, güvenilir ve şifacı biridir. Bir enerjidir yani. Biliyorsunuz tarot kartlarının hepsi ayrı ayrı bir enerji. Burada şöyle bir enerji var. Çok çalıştım, hak ettim ve şimdi buradayım. Enerjisi görüyorum ben burada. Yani aynı zamanda şifacı derken az önce demek istediğim şey sadece kendinize değil etrafınızdaki insanlara da şifa olmuşsunuz. Maddi ya da manevi boyutta. Bakmakla yükümlü olduğunuz kişilere de belki şifacı oldunuz. Belki çocuklarınız vardı. Ya da anne babanız, aileniz. Yani etrafınızdaki insanlara da faydalı olmak amacıyla bu uğraşlarınız sonuç vermiş. Onlara da faydanız olmuş gibi görüyorum ben burada. Yalnız arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada da çıktı aynı şey. Geçmişte yaşamak. Şimdi bu senaryoya göre sizi zamanında çok hırslandıran bir durum varsa, yaşadığınız kötü bir olay, bir travma sizi bu noktaya getirdiyse, güçlü olma noktasına getirdiyse ya da bunun olması için çok çabaladıysanız, geçmişte yaşadığınız bir olaydan kaynaklı olduğunu görüyorum. Yani bu, ne bileyim, hani çok maddi durumun iyi olmaması, sıkıntı çekmek, bu konuda çok sıkıntı çektiğim için kendi kendini çocuk yaşlarda söz vermek, işte annemi saraylarda yaşatacağım, babamı krallar gibi yaşatacağım, çok para kazanacağım, çok zengin olacağım gibi hırsların bir sebebi var, geçmiş kaynaklı. Bunlar tabii güzel şeyler ama yani bu noktaya gelmek, bir kısmınız gelmiştir, bir kısmınız da gelmek için uğraşıyordur arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Fakat burada geçmişten kaynaklanan bir şey var. Yani geçmişte yaşadığınız bir olayı unutamıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir şey görünüyor burada. Bu sizin tetikleyiciniz arkadaşlar. Bu olay. Bu geçmişte yaşadığınız şey her neyse sizi tetikliyor, hırslandırıyor, harekete geçiriyor. Evet. Evet arkadaşlar. Yani burada nasıl söyleyeyim size? Ciddi anlamda hem hırslandırıyor hem de güçlendiriyor. Yani
bunu düşünmek bile size ayrı bir güç veriyor. Artık ne yaşadığınızı bilemiyorum tabii ki. Yani herkesin kendi öyküsü, hikayesi, fakat gelmek istediğiniz nokta, ki Toprak Kralı tarot destesinin, özür diliyorum. Toprak Kraliçesi tarot destesindeki en üst düzeydeki kraliçedir. Yani en üst düzeye gelmek için güzel bir düşünce, çok çalışmak, yenilenmek istemek, patron olmak istemek, hayatının patronu, belki kendi işinin patronu. Fakat burada ben yine bir şey hissediyorum. Geçmişte yaşanan bir travma ya da bir olay olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım, devam edelim. İkinci sorumuza devam edelim. Ne demiştik? Hayat yolculuğunda şu an neredesiniz? Peki bu kadar çalışmış, çabalamış ya da hedefler koymuşsunuz kendinize. Şu anda, evet, bırakma zamanı. Arkadaşlar, siz bu düşünceye saplanıp kalmışsınız. Yani birçoğunuz belki başarılı oldu, birçoğunuz bu konuda, hani nasıl desem, bunun ödüllerini, meyvelerini aldı. Fakat arkadaşlar, böyle bile olsa bu hırs sizi sanki daha çok hırslandırıyor gibi. Yani bir şey, hırslandığınız bir şey elde ettikçe daha çok hırslanıyormuşsunuz gibi geldi bana. Ve bu sizin bazı maskeler takmanızı gerektiriyor. Yani politik davranmanızı gerektiren bir durum bu. Hani sizi siz olmaktan çıkarıp fazla hırs sizi siz olmaktan çıkarıp daha politik davranmaya yönlendirebilir. Ve bu da zamanla kişiliğinizde karakterinizi kaybetmenize neden olabilir. Yani ya da kendinizden uzaklaşmanıza neden olabilir. Burada böyle bir uyarı görüyorum politikayla ilgili. İşte bu yine aynı şey çıktı. Bakın, şu anda çoğu yerde çoğu kişiye karşı politik davrandığınızı görüyorum. Bunu kendinize böyle bir hediye gibi, nasıl desem, evet, bu şekilde davranıyorum, kendime haksızlık etmiyorum böylece gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ve bu düşünce size yerleşmiş. Yerleşmiş yani. Bayağı derin, o az önce bahsettiğim geçmişteki olay her neyse, burada sizin çok derinlerinizde iz bırakmış. Kendiniz bazen olduğunuz gibi değilsiniz. Bazen rol yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çok hırs görüyorum. Yani hırsla ilgili hani böyle bir kart, belirgin bir kart çıkmadı ama hırsın çok fazla olduğunu görüyorum. Ve burada bırakma zamanı diyor arkadaşlar. Bu hırsı bırakmalısınız. Yoksa size zarar verecek bu hırs. Yani burada bırakmanız gereken şeyin ben çok fazla aşırı hırs olduğunu düşünüyorum ve bu politik tavırlar olduğunu düşünüyorum. Şimdi tamam, bazen politik davranmamız gerekebilir. Fakat bu bize zarar veriyorsa bunu artık bir yerde durdurmamız lazım arkadaşlar. Bu nedenle şu andaki bulunduğunuz konum, belki birçoğunuz dediğim gibi istediği yere geldi, ulaştı. Fakat hala düşünceler devam ediyor. Hala belki bir şeyler yapabilir miyim? Daha fazlasını yapabilir miyim? Daha farklı bir yerden farklı bir hediye ya da ödül alabilir miyim gibi hırslar var burada arkadaşlar. Ben gördüğüm bu şu anda. Ve bir şeyleri bırakmanın zamanı gelmiş. Belki sizin için sistemin daha iyi bir planı var. Ama siz öyle bir tutunmuşsunuz ki bazı şeylere, o geçmişte yaşadığınız olaylara. İşte bunu bırakmanız gerekiyor. Artık bu her neyse. Artık onu geride bırakıp başka bir e, başka bir düşünce tarzına geçmeniz belki gerekiyor olabilir. Tamam, yine iyi bir motivasyon kaynağıdır bu tür şeyler ama işte bunun ölçüsünü çok iyi tutturmak lazım. Belki de evrenin daha iyi bir planı vardır. Bilemezsiniz. Bunu kendinizi şifalandırmadan bilemezsiniz arkadaşlar. O yüzden burada gördüğüm şey, yani size bu çapa atan, size böyle resmen çapa atan bu düşünce, bu olay, travma neyse, bundan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bu şekilde anladım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Belki de geçmişinizde bir ilişki yaşadınız. Duygusal bir ilişki ve bu ilişkideki kişi size umut verip ya da ya ümidinizi canlı tutup diyelim. O daha doğru bir tabir olur. Size arkasını döndü ve duyguları olmasına rağmen sizi terk etti belki de. Bakın şurada gemi var bir tane arkada, görüyor musunuz? Aynı bu şekilde size arkasını dönüp size denizin ortasında böyle bırakmış olabilir. Yani sizi yarı yolda bırakan biri de olabilir burada arkadaşlar. Ve şu anda hala onun etkisinde de olabilirsiniz. Belki tüm bunların sebebi olabilir. Bunu da söylemek istedim. Evet, 3. soru. Bilinçaltınızda neler var? Bilinçaltınızda neler varmış bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada gerçekten sizin kalbinize resmen mührünü basmış biri görünüyor. Yani kalbinize imza atmış biri. Bu kadar sizi etkilemesinin sebebi belki de buydu. Şimdi siz ondan belki hayatınızdan çıktıktan sonra bir arınmak ya da kurtulmak istediniz. Ya da bununla ilgili kendinizi geliştirdiniz, belki spiritüel konulara eğildiniz, başınıza neden bu olayların geldiğini, kişinin neden sizi terk ettiğini, geride bıraktığını. Yani bunları düşünmüş olabilirsiniz. Yine şu kişiye bağlıyorum arkadaşlar ben bunu. Bunları düşündüğünüz zaman bilinçaltınızda şöyle bir şey oluşuyor olabilir. Yani bu insan benim kalbime mühürlü. Ben bundan ne yaparsam kurtulamam. Belki sizi terk ediş sebebi başka birini tercih etmiş olması olabilir. Belki sadece dişil enerjiler dinlemiyor. Yani sadece bayanlar dinlemiyor olabilir. Erkekler de dinliyor olabilir. Böyle bir durumda gerçekten sizi belki maddi durumunuzdan dolayı terk etmiş ya da daha maddi durumu iyi olan birini tercih etmiş biri ise bu mühürün kesinlikle bir aşk, yani çok aşkla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Burada bir hırs var. Ya tercih edildiğiniz başka birine ya da arkadaşlar maddi konularla ilgili bir ayrılık oldu. Daha iyi bir imkana doğru gidiş oldu. Burada sizin bilinçaltınızda bir mühür meselesi var. Yani bu kişi size resmen mühürlemiş. Böyle söyleyeyim. Belki de bu kişinin yani ruh eşiniz olduğuna ya da aranızda bir ruh bağlantısı olduğuna çok fazla inanıyor olabilirsiniz. Yani bunun izlerini de görüyoruz burada arkadaşlar. Şimdi köklenmekle ilgili bilinçaltında bir sıkıntı görüyorum arkadaşlar. Köklenmekle ilgili bir sıkıntı olabilir. Bunun nedeni de işte bu yaşadığınız hayal kırıklığı olabilir. Zamanında terk edilmek olabilir. Bu sizin bir başkalaşım geçirmenizde, yani sizin kendinizden kurtulmanızı engelliyor. Kendinden kurtulmak ne demektir? Kendini aşmak demektir. İnsan en büyük zararı kendisine verir. Olumsuz bilinçaltı kodlarıyla verir. İşte o bilinçaltı kodlarını değiştirip dönüştürmek kişiyi başkalaştırır. O zaman bir dönüşüme girersiniz. İşte kendinden kurtulmak budur. Burada da arkadaşlar bir kendinden kurtulma ihtiyacı var bilinçaltının sanki. Bilinçaltınız bir şeyleri biliyor, farkında ama eyleme dönüştüremiyorsunuz. Yani şey gibi düşünün, hani böyle bir kütüphane kitap okursunuz, hepsini bitirirsiniz ama artık o bilgi sizi rahatsız etmeye başlar. Yani kullanacak yer bulamazsanız, aktaracak yer bulamazsanız o bilgi sizi rahatsız etmeye başlar artık. Tıpkı bunun gibi arkadaşlar. Siz kendinizi geliştirmek için
Bir sürü şey yaptınız belki. Ama bunları öğrendiklerinizi artık hayata geçirmeniz gerekiyor. Bilinçaltınızda böyle bir sıkışıklık var. Belki de bu aşırı bilgi, aşırı artık kendinize yaptığınız bir depolama işlemi, her şey olabilir bu arada. Sizi sıkıştırıyor olabilir. Köklenmenizle ilgili de bir sıkıntı var burada arkadaşlar. Köklenmekle ilgili. Şimdi belki arkadaşlarınızla ya da içinde bulunduğunuz çevreyle, iş arkadaşlarınızla ya da aile gibi böyle yakın ilişkiler içerisinde olduğunuz kişilerle ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Belki köklenemiyorsunuz arkadaşlar. Belki derine inemiyorsunuz. Belki bir yerde bir sıkıntı çıkıyor. Bir yere kadar geliyorsunuz, o yerde tıkanıyor belki de ilişkileriniz. İşte bununla ilgili, yani olgunlaşamıyor. Hani bir zaman geçiyor, tam olgunlaşmadan dalından kopuyor meyve gibi düşünün. Burada da yine böyle bir bilinçaltında böyle bir sıkıntı var. Bu da belki siz sıkıntının karşı tarafta olduğunu düşünüyorsunuzdur ama yine şu geçmişteki mühür meselesiyle ilgili. Yani orada ne yaşadıysanız, o travmada ne yaşadıysanız yine aynı şeyi yaşayacağını düşünüyor bilinçaltınız. Çünkü siz o şekilde kodlamışsınız bilinçaltına. Evet, burada böyle bir mesele var. Yani şu bir şeyin olgunlaşamaması, artık belli bir noktaya kadar gelip devam edememesinin sebebi şu bilinçaltınızdaki bu kilidin kırılamaması arkadaşlar, özetle. Geçmişte yaşadığınız konuyla ilgili bir çalışmanız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi 4. sorumuza geçtik. Bilinçaltındakiler size ve dışarıya nasıl yansıyor? Tamam, bilinçaltınızda bunlar var. Bu size ve dışarıya nasıl yansıyor? Şimdi arkadaşlar, nasıl yansıyor dediğimiz zaman burada üzüntü duyduğunuz bir konu var. Kendinize üzülüyorsunuz. Yani ben köklenemiyorum, işte arkadaşlık ilişkilerimi devam ettiremiyorum, belli bir olgunluğa kadar gelmiyor. Gelse bile işte bitiyor bir şekilde, yok olup gidiyor falan. Eğer bunun nedenini anlayamıyorsanız bilinçaltınızdaki işte o dediğim geçmişte yaşadığınız kodlardan dolayı olabilir. Burada kendinize üzüldüğünüzü ve sürekli kendinizi iyileştirmeye çalıştığınızı görüyorum. Bakın, hep bu halde buluyorsunuz kendinizi. Yani 2 gün mutlu olsanız belki bir hafta ya da bir ay şu şekilde kendinizi iyileştirmeye çalışıyorsunuz gibi. Bakın, self care, yani kendini iyileştirmeye çalışmak, öz bakım anlamındadır ama hani burada mesela şu karttaki gibi şöyle uzanıp kendinizi bir yere kapatıp kahvenizi çıkarıp yanınıza koyup böyle dinleniyorsunuz yani. Kendinizi genellikle şunu yaparken görüyor olabilirsiniz. Yani bilinçaltınızdaki o kod, o olumsuz kod size bu şekilde yansıyor arkadaşlar. Hep bir mutsuzluk, hep bir çaresizlik, böyle bir ümitsizlik ya da işte böyle biraz arabesk düşünceler falan filan. Aslında bu değilsiniz. Yani onu bir temizleyebilirseniz eğer bu değilsiniz. Ve bu sizi çok yavaşlatan bir şey. Yani bu durum sizi yavaşlatıyor arkadaşlar. Şimdi burada yavaşlama, burada da bir hızlanma kartı görüyorum. Bakın. Bir şeylerin yavaş ilerlediğinden şikayet ediyorsanız hayatınızda bu kodu kesinlikle dönüştürmelisiniz. Bu sizi hep yavaşlatacak. Hızlanmasını istiyorsanız bu çalışmayı yapmalısınız. Bakın, yavaşlama ve hızlanma kartları aynı yerde çıktı. Yani bununla ilgili bir aydınlanma gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman gerçekten bir şeylerin gizli saklı kalan şeylerin de aydınlandığını görebilirsiniz. Ve arkadaşlar, belki de beklediğiniz bir haberle de ilgili olabilir bu durum.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir haber bekliyorsunuzdur. Kendinizi bir duruma, bir kişiye, bir habere bağlamışsınızdır. Ondan gelecek bir habere, bir iş ile ilgili olabilir. Aşk ilişkisi olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Kendinizi bu habere bağlamışsınızdır. Bunu beklemek size zaman kaybettiriyor olabilir. Bu haberi beklemeyin. Bu haberi gidin ve alın diyor arkadaşlar. Haberi beklemeyin. Gidin ve alın. Yani ne demek istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani şunu beklemek zaman kaybı. Neyse ne. Sonuç neyse ne. Çok uzamış gibi görünüyor bu mevzu. Sonuç neyse ne. Bunu öğrenmelisiniz. Bunu öğrenmeden hızlanma yok arkadaşlar. Bunu öğreneceksiniz. Bu haberi, bu bilgiyi, bu her neyse bu haber sizin hayatınızda bazı şeyleri hızlandıracak. Sizin yolunuzu tıkayan, sizi yavaşlatan şey şu beklediğiniz haber ya da her neyse işte. Anlatabildim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sorumuzun cevabı, bakıyorum başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye. Dediğim gibi yani sizi böyle umutsuz, çaresiz gösterebilir bu bilinçaltı kodlarınız. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek de istemiyorum ama sizi üzüntüye sürükleyen, yavaşlatan durumlardan bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Evet. Son soruya geçiyorum. 5. soru arkadaşlar. Bunları şifalandırmak için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi hep şifalandırmaktan bahsettik. Şifalandırın, şifalandırın diyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakalım. Kartlar bize yardımcı olacak mı? Işığa git. Bakın burada da bir aydınlanma kartı vardı az önce. Aydınlanma kartı vardı. Burada da bir melek mesajımızda ışığa git diyor. Okuyorum kartı. Karanlığı bırak. Düşüncelerinle, konuşmalarında ışığı yarat. Kabusunu değil. Tekrar okuyorum. Karanlığı bırak. Düşüncelerinle, konuşmalarında ışığı yarat. Kabusunu değil. Işığa doğru gideceksiniz arkadaşlar. Olumlu düşünceye doğru, bilgiye doğru. Bakın şimdi şu kartları daha açmadan şu aydınlanmayı yaşamanız lazım. Bu aydınlanma nasıl olur? Bir oda karanlıksa nasıl aydınlanır? Işığı yakarak aydınlatabilirsiniz. Tıpkı bunun gibi düşünün. Şimdi ben buradaki ışığı kapatsam, bakın ne kadar kapatabilirsem eğer, yani şimdi ben buradaki ışığı kapattığımda görüyorsunuz değil mi? Bu karanlık. İşte siz kolektifin çoğu böyle. Ama şimdi açtığım zaman ışığı aydınlandı. Çünkü ışığı ben açtım. Ben açıyorum ya. Bir başkası gelip o ışığı açmayacak. Siz açacaksınız arkadaşlar. Evet, bunu da düşüncelerinizle yaratacaksınız. Kendi ışığınızı yaratacaksınız. Burada bir aydınlanma var. Bir şey daha söyleyecektim bununla ilgili. Eğer aklıma gelirse mutlaka söyleyeceğim. Bir saniye. Bakın burada da yine bir az önceki bu self care kartının üzerinde yine böyle bir mum ışıkları, aydınlık. Yani sizin aydınlığa doğru gitmeniz gerekiyor. Karanlıkta kalmışsınız. Şu şekilde kalmışsınız karanlıkta resmen. Arkadaşlar bakın şimdi. Dedik ya ışığa gidin. Işığa gidin. Aydınlanın. Kendinizi aydınlatın. Sizi bu ışığa götürecek olan şey bu bu haberi beklemeyi bırakmak. Ya bunu bırakacaksınız, bundan vazgeçeceksiniz ya da bunu öğrenmek için gidip bunu öğreneceksiniz bir şekilde. Yani kimseyi aramak istemediğiniz birini aramak zorunda değilsiniz. Ya da istemediğiniz bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Ama aydınlığa çıkmak istiyorsanız şu gelmeyen haber sizi çok tıkıyor. Yani bunu söylemek istemiştim. Söyledim. Evet. Devam edelim. Nasıl şifalandırabilirsiniz? Teslim olun. Direnmeyin. Teslim olun. Artık her neye teslim olmanız gerekiyorsa arkadaşlar. Burada bir teslimiyet olmalı. Geçmişi bırakmak kartı. Geçmişi bırakmak. Bakın. Geçmişi bırakın ve ne olduysa oldu. Bunu kabullenin. Geçmişte olan bir şeyi değiştirmek için
Şu anınızı mahvetmeyin. Geçmişte bırakın, kabullenin. Ama işte ben bekledim. Bekliyorum. Benim emeklerim var. Bakın arkadaşlar. Hayatta insanı en çok birine köle yapan şey ya da bir duruma köle yapan şey nedir biliyor musunuz? Ben emek verdim kafasıdır. Ama ben emek verdim. Ama ben zaman harcadım. Ama ben para harcadım. Bakın şu hal sizi birine köle yapabilir. Çok rahatlıkla. Ne yaptıysanız yaptınız. Bırakın. Kimseye emek verdiğiniz diye orada durmak zorunda değilsiniz. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Eğer size sıkıntı veren biri varsa. Bakın şimdi burada belki birine çok emek verdiniz. Ya da bir duruma çok emek verdiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ne yaptıysanız yaptınız. Bırakın. Unutun. Daha fazla zaman ve emek harcamak demektir. Emek verdim diye orada durmak. Daha çok emek vereceksiniz ve karşılığında hiçbir şey alamayacaksınız demektir arkadaşlar. Bolluğu ve bereketi istiyorsanız, bakın şimdi sistem mesajlarındayız. Bakın, bolluk ve bereket var bir yerde. Evet, orada duruyor. Orada bir yerde bu bolluk ve bereket sizin. Güneş açacak. Aydınlık. Bakın gene aydınlık teması. Karanlıkta kalmışsınız dedim ya. İşte gene aydınlık teması. Şöyle mumumuzu da kadraja alalım ki şifa olsun hepinize. Bakın gene aydınlık ve güneş kartı. Bolluk, bereket var. Güneş var. Bakın bunlar var, yok değil. Sadece siz belki yerini bulamıyorsunuz bunların. Güneşimizi kapatmayalım. Açık kalsın. Evet. Tüm bunlara ulaşabilmek için masum bir karakterde olmalısınız. Hani az önce dedim ya, maskeler takmak, politik davranmak. Bunları bir kenara bırakın arkadaşlar. Kendinize yeni bir siz yaratmak istiyorsanız masum bir yaklaşımda bulunmalısınız. Bakın Osho Zen'in bu kart en sevdiğim kartlarından birisidir. Bakar mısınız ne kadar güzel bir kart. Ne yani size ne hissettiriyor bilmiyorum ama bana harika duygular hissettiriyor. Masumiyet. Bir çocuk masumiyetinde olmalısınız. Hırs, politika, intikam duygusu sizi hiçbir yere götürmeyecek. Işığa doğru gidin. Karanlığa değil, ışığa doğru arkadaşlar. Bakın güneş açacak. Güneş ya. Yani güneş en iyi karttır tüm destelerdeki. Tüm tarot destelerindeki en iyi kart. Kesinlikle ışığa ve bolluğa, berekete doğru gitmeniz gerekiyor. Emek verdiğiniz şeyleri helali hoş olsun. O da sizin güzelliğiniz olsun. Boş verin arkadaşlar. Hayat akıp gidiyor. Bakın. Böyle beklersiniz. Bütün ömür. Gerçekten karşılığını alabileceğinizi düşündüğünüz, buna değeceğini düşündüğünüz bir şeyse eyvallah. Ama zaten bunu siz bilirsiniz. İçiniz hisseder. Bu konuda başka da bir şey söylemek istemiyorum. Işığa gidin arkadaşlar. Bakın melekleriniz de size söylüyor. Işığa gidin. Bunu yaptığınız zaman bakın şimdi ben size burada şu eski kartları da karıştırarak bir sürü ışık kaynağı bulabilirim. Fakat buna gerek yok. Hepsini zaten gördünüz. Arkadaşlar bakın bu belirsiz durum var. Şu anda belirsizlik var dedik ya. Bakın bu belirsizliği, bu bulutları dağıtacak olan şey, bu karanlığı, hani o yağmurun öncesindeki böyle o garip karanlık vardır ya grilik. Onu şifalandıracaksınız. Işığa giderek, aydınlanarak, aydınlanarak. Evet. Evet arkadaşlar. Açılım bu şekildeydi. Bu ilk açılımımızda beni sabırla dinlediğiniz için, eğer tabii buraya kadar dinlediyseniz, çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz, artık söylememe gerek yok. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi
Yorumlarınız benim için çok değerli. Çünkü onlara göre şekillendireceğim açılımları. Soruları ona göre hazırlayacağım. Artık ne istiyorsanız, nasıl bir şey istiyorsanız tüm kolektife de uyacak şekilde, yani herkesin ortak sorusu olacak şekilde yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Fikirleriniz benim için çok değerli. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.